Deus beg Lokmahe e loc'hont kuit. E-pad seizh devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant 50 euro hepken en o godelloù. Reter, Hornok, Kreiznoz. Ah, poan-gar am eus! Bep noz e rankont bezañ ar re gentañ en ul lec'h ma zo bet lezet e roud ennañ gant un dudenn vrudet, ar rastellad poeñchoù 'vel-se. Zo ar re gentañ? Evit tizhout o fal e vo ret dezho kavet piv eo tudenn an devezh, dirouestlañ kevrinoù. Ur veaj 1500 euro zo da c'honit evit ar re gentañ, dezho d'en em zifretañ evit kavet bod ha boued. Salud deoc'h-holl tudoù! Degemer mat amañ e Beglog Maze evit eil abadenn foeterien. Tri skipailh ober tro Breizh, 50 euro gant pep hini, deomp dezhi deus-tu da adkavout anezho. Kousket hon eus e-barzh an deltenn, met en ur seurt camping. O vazinet hag ur c'hamping-car deus roet bara domm ha sikouret ganeomp aveit lakaat an deltenn en-dro en he sac'h ne vez ket aes. Kavet hon eus al lec'h da gousket just e-kichen, en ur park, ouais, mat-tre, neuze ur gwel war ar mor. Hag ni oa kuzhet eus an tud neuze dreist. Ti Vaillantre. Setu aze 'm eus familh, lodenn ar familh a zo chom e-kichen. Hag ouzhpenn-se ar mintin-mañ hon eus gellet ober sandwichoù. Fresk ha leun a c'hof na mat eo. Me zo klañv un tamm an dra-se zo ster de val, met mod all lan a vedion ur sort. Da'm soñj omp fresk ha mennet da gonez hiziv, ret vo deomp bezañ kentañ hiziv. Gant Klervi ha Dewi e va bet goneet pemp poent en abadenn gentañ. Gant Alan ha Kevin e va e tri foent. Gant Valeria ha Nelly e oa ur poent. Banerje tudoù Allez. Bon, ma deomp dezhi deus tu neuze. Pal an devezh a vo gouzout e pelec'h e oa o chom an hini en deus skrivet ar pozioù-mañ, ar gerioù-mañ ma fell deoc'h. Siwazh, gwelet a rit n'eo ket klok an destenn. Neuze, evit gouzout anv an oberour hag ar peurrest ha kaout an destenn klok, ret e vo deoc'h mont e-tal ur c'hastell pintet uhel war ur roc'h war ribl an Elorn. Sklaer eo? Eh ben, chañs vat deoc'h. Hag en em welout a rimp diwezhatoc'h, emichañs. Morvan, RSL Dewi. André Brest. André l'an dernier. Ne ne 30 minutes a Roc'h Morvan d'ar c'hastell. Ar ar stêr e Lorn. Yeah, deomp dezhi. Vit kavet ur skrid klok e rank ar c'hoarierien mont d'ur c'hastell pignet uhel war ur roc'h war ribl an Elorn. Kavet o deus holl war o c'hartenn e oa kastell ar Roc'h Morvan, un 50 kilometr bennak pelloc'h. Hello, speak English? A little. Little. We are going to Brest. It's shaking. It's a game. We have to be fast. Okay. Ouais, wonderful. Thank you. Yeah, we have one place if you want to go. We need to stay together. Ouais, mais ça va déjà nous bouger. Il y aura peut-être plus de voitures après là-bas. Tra ma chom ar merc'hed war vord an hent e kav Kevin hag Alan un oto da gas anezho betek bourk Plougonvelen. Met ne chomo ket pell ar merc'hed 'raok kaout chañs d'o zro. Super, merci. Un taxi. Avait écoutant dont Linia n'avait nitra. Ni a de hounit bremañ. E kuit eus Lokmaze oa un tamm diaes, met a-benn ar fin on eus kavet un auto evit mont betek Plougonvilin. Hag aze on eus kavet unan un den sympa-kenañ hag a oa normalement o paouez e Plouzane hag aze neus ac'hanomp betek Brest. C'hwitet 'm anezhañ. Ba n'eus ket met bilhejoù ganimp. Gwelet on eus ar skipell kentañ hag a gemere an tram, se marteze eus moaien da dremen dirazo vraiment. Ma kavomp un auto bihan evit penn ar c'hleuz. C'est l'Andivision là-bas. Merci. Direction l'Andivision. Ah oui. Meun avec getañ. An Tour-Tanguy zo liamm gant penaos peseurt ret dezhañ. Chantet neus debret an div ur sandwich, met se ra bremañ an eil dever e vevamp ar sandwich a frit neuze. Arigato! Gourc'hemennoù, merc'hed. Merci dis! Hiriv eo ar re gentañ. Ya! Hirio. N'eo ket echu. N'eo ket bet re start da nebeutañ. Nann? Nann, mat ebet, mat ebet, ya. Bon, na gollomp ket amzer, setu peurrest an destenn, klok da nebeutañ, an hini ho peus gwelet ar beure-mañ. Ret eo deoc'h bremañ kavout an oberour, hag e mod-se e vo kavet ganeoc'h ivez e pelec'h e oa o chom. Ya. Neuze tu zo deoc'h implij ar pellgomz ivez evit Mat eo. sikour ur mignon Mat. peget. Dam de Setu. pellgomz. Ya. Kalon deoc'h. Ya, merci dis. Ur barzhoneg gant Anjela Duval zo bet roet d'ar merc'hed. Unan deus barzhed brezhonek brudetañ an ugentvet kantved e oa Anjela. Labourerez-douar en ur menaj deus Bro-Dreger e oa, troc'herez buzhug 'vel ma lâre-hi. Ha ne grogas da skrivañ brezhoneg nemet goude an oad a 50 vloaz. Berzh a reas e barzhonegoù o tivenn an natur, e bro hag e yezh, ur skeudenn eus e spered youlek ha didro. Goude un abadenn tele er serienn Les Conteurs e 1971 e teuas da vezañ anavezet e diavez bed ar vrezhonegerien. Da geñver 30 deiz-ha-bloaz e marv e voe savet un delwenn en e enor war blasenn bourk ar C'houerc'had. Kavet ho peus e pelec'h ho po da vont? Ya. Ha neuze? C'houerc'had. Er C'houerc'had. Ha gant piv eo bet skrivet ar barzhoneg? Anjela Duval. Mat-tre. Neuze, a-raok mont betek ar C'houerc'had, un amprouenn all. Munet er lec'h all. Setu, neuze deoc'h da choaz, ur gartenn. Chwech 'ta. N'eus ur speser hini. Setu. Ar-lein Menez Bre. Setu. Deoc'h da vont du-se ha du-se vo kavet ganeoc'h gwerzennoù all. Angela Duval. Setu. Mat. Mat eo? Menez Bre. Ya. N'oc'h ket re skuizh? Ba. Ma uber ouzhpenn, meun graet hon eus bet an hini diaesañ. Gwelet e vo. Chañs ho po hirio. Gwelet vo. Allez, chañs vat deoc'h. Merci deoc'h. Gourc'hemennoù, paotred. N'eo ket bet re start? Bon, erruet oc'h da eil evel dec'h. Setu, evitoc'h, da lenn peurrest an destenn hag a zo bet roet er beure-mañ, da lâret eo klok eo. Gant an dra-se oc'h sañset kavout anv an oberour hag e pelec'h emañ o chom. Mat eo deoc'h? Ya. Ok. Allez, chañs vat! Ranket gortoz an tren buzhug ha treuziñ Brest gant se hag goude tapet an to hag mate ar re all int bet muioc'h a chañs evitañ. Ha ta paotred, kavet ho peus anv oberour ar barzhoneg? Ya, n'eo ket bet re ziaes. Piv eo neuze? Angela Duval. Ha pelec'h ho peus da vont neuze? C'hwec'had. Mat-tre. Neuze a-raok, un amprouenn all. A-raok betek ar c'hwec'had. Non, chañs 'peus bet dec'h, ker. Allez. Petra eo? Petra zo skrivet? E Plounerien war ribl stank ar vilin nevez nebell diouzh Kerliziri. Gwelet a rit pelec'h eo? Kerc'hoazh. Ezhomm 'noa ouzh ar gartenn, soñj. Berdeiz, kalon deoc'h? Ken fenoz. Ya, ken fenoz. Ken fenoz eo mont e Plounerin hag me zo klask war ar gartenn ha ne gavan ket c'hoazh pelec'h eo. An devezhioù a zeu, vimp pelloc'h-pellañ eus hon bro, eus ar Bro-Leon. Neuze e teuio da vezañ diaesoc'h-diaesañ hag diaes vo en em gavout war al lec'hioù hag setu. Ah ouais, moi. N'eo ket bet re start erruet oc'h da drede, siwazh. N'eo ket strikt, hein, startijenn zo ganeoc'h. Setu peurrest ar barzhoneg a zo bet kinniget deoc'h er beure-mañ. Neuze, o sellet giz-se, kavout a rit piv eo an oberour ha pelec'h emañ o chom? Me garfe bout koumoul en roz, pasket warnezhi an heol vintin. Se zo stil Angela Duval, n'eo ket? Ya, sûr. Dres. Hag e pelec'h oa o chom Angela Duval? Treger, ba c'hwec'had pe just. Setu! Neuze, a-raok mont pelloc'h, un amprouenn all memestra, a-raok mont betek ar c'hwec'had, setu ar pezh a chom ganin, peogwir tapet eo bet ur gartenn gant ar re all dija. Ret e vo deoc'h mont du-se a-raok en em gavout er c'houerad. E Pabu, aet an treoù e Milin Kere. Mat-tre. Ba domp da Babu. Neuze eno e vo kavet ganeoc'h ur werzenn all deus ar barzhoneg-mañ. Mat eo? Mat eo, deomp dezhi. Deomp dezhi, ba kalon deoc'h. Kenamai. Kenavo. Ae oamp ar re diwezhañ, penaos mont da vont ar re bellañ ivez, beket pa bu, vo ket aes an traoù. Klask a refomp un taol poker evit mont de l'an dernier. Beket an hent bras, evit c'hoari bezañ plaset mat, evit c'hoari biz-meud diouzhtu. Strategiezh tav. War-raok. Da c'hwec'had e ranko mont pep skipailh, met 'benn dastum barzhoneg Anjela Duval e ranko Valeria Nelly tremen dre ar Mene-Bre. Alan ha Kevin a ranko paseal dre stank ar vilin nevez e Plounerin. Klervi ha Dewi a vo ret dezho ober un dro dre vilin Kere e Pabu. N'eo ket bet pell ar merc'hed o kavet un oto o vont betek an hent-pras war-zu Landi. Pas re bell, nann, mont a ra. Met ar baotred a zigouezhe d'o zro. Diaes oa daou skipell ar memes, ar memes lec'h evit ober biz-meud. E so ma zorn ma, ma vije lakaet Montroulez, j'aime les de stufal Montroulez. Klervi ha Dewi zo digouezet war an hent-tizh ivez met pelloc'h en a-dreñv. Mais ne vint ket pell o c'hortoz. Bonjour, on va jusqu'à Morlaix après à Guingamp. Bremañ e yan da Vontroulez. N'eus ket bet ezhomm gortoz pell gant ar merc'hed kennebeut. Pras war an dep gwellañ vehe. Montroulez. Landi omp aet e Montroulez, met betek Langolvas. Hag eno on eus kollet kalz a amzer. Penaos 'vez graet? Un tammig pelloc'h e paked ar merc'hed er memes doare. Kosti Montroulez e oan chom stanket e-pad vi an ket pegoulz pe pegeit amzer, un hanteriad marse un euriad. Dat sil en-dro amañ, ar re me. Den eus c'hoant da gemer ac'hanomp. Achu eo an deur, n'eus ket deur ken, ret eo mont kuit amañ. E Montroulez n'eo ket gwelloc'h gant Klervi ha Dewi, met muioc'h a galon gante war a seblant. Aïe ta Klervi, aïe ta Klervi, aïe ta. Allez, ouais. A-benn ar fin, pep hini gav un diskoulm. Kuit eus an hent-tizh, ur sorti anvet Plegat Mouezhañ. Déjà ret vo kat ar, ar vilin. Ha goude-se e vo sklaer an traoù marteze. Ne vez ket moian bout tapet kosti an hent-bras, neuze on bet àr an hent-bras hag eo bet tapet doc'hti. Sañset n'eus ket droed bout àr an hent-bras diwar met aze vez ket moian gober en mod arall. Ils ont Kerliziri. Bah, de marteze, si tu voulais demander une cause. N'eo ket ken pell aze. Krog eo ar baotred da gaout aon da vezañ en em gollet o klask stank ar vilin nevez. Non, non, je sais trop e-barzh. Tuel. Ar pezh a vanke deoc'h? Pa vez la Lili dour a lenn, me garfe bout un alar gwenn. Gourc'hemennoù, n'eo ket bereziez? Stanket on bet e Montroulez aze. Pas de pell? Ya. Ti Angela n'eo ket tost, met n'eo ket pell. Mais n'eus ket aotoioù kennebeut. Ya, ha Ok. koll amzer, Berdei ha kalon. Ken fenoz. Menebre, arrivomp! Ya, arrivomp! Un tamm e bet ivez. C'est sur elfenn diwezhañ. Merci deoc'h. Ar Menebre. Pa deuy en-dro, ne veno me garfe bout ar Menebre. Oh, wat a ra bout en disheol un tamm Ker dure ma tremen amzer, n'on eus ket deoc'h ken, ha m'en eus lâret dija. Ya, vad a ra. Me oa skuizh-mat gant an heol. Neuze brav-tre eo bezañ e-lec'h un tammig fresk. Mais n'ouzomp ket. War-dro Angela Duval, tu veux dire? Ya, ni ya da welet delwenn Angela Duval. Angela Duval oa, oa chom ba c'hwec'hed. Ya. Ya. Hag he deus skrivet he baro Oh ya, bet komzet kalz outi. Ha kanañ an chañsonioù Gant Angela Duval? Gant Angela Duval. Goude mat eo bet vo muioc'h. Keit 'mañ ar merc'hed o tiskuizhañ zo bec'h war ar baotred 'vit kaout un oto. On eus an oto e-kichen neuze marteze aze. Prientiñ an mestrez en doa plouaret. E ar fin goude hon eus paouezet un tamm un oto hag en deus kaset ac'hanomp bah, war an hent mat etrezek Plouaret. On nous rapprocher de Plouaret. Ah, en voiture? Ouais. Ah oui! Ah merci. Mont ret diskenn war-zu Gwengamp. Me soñj din eo gwelloc'h kerzhout o c'hoari biz-meud, nann? Ba Gwengamp m'am bet mize un tamm. Laosket ba Kernilian benn ar fin hag evit diskenn betek traoñ Gwengamp. Ha e oa ket tu da c'hoari biz-meud benn ar fin. Tout an dud he ba kêr hag fin chomemp ket a-sav. Ne ranket meus ranket meump galoupat. Tap d'amzer Klervi, hein, oa ket daou tri c'hilometr zo mat-te. Redek hon eus, redek hon eus, hag ar re ouiemp ket re daoust hag e vefemp kemeret gant an dud pe get. Mañ Klervi ha Dewi e Gwengamp pevar c'hilometr deus Pabu ha Milin Kere. 6 kilometr ha 30 o do c'hoazh goude evit adpakañ ar c'hwec'had. Digouezhet eo Alan ha Kevin war an hent-pras e Beg-ar-C'hra. Nav c'hilometr a chom dezho betek delwenn Angela. O kuitaat ar Mene-Bre emañ ar merc'hed 15 kilometr eus ar c'hwec'had. Pep tra zo posupl c'hoazh etre an daou skipailh-mañ. Merci. Amañ 'vez komzet brezhoneg ar c'harr. En fait, on a sept étapes. Ouais. Là, c'est la fin de journée, du coup, c'est le sprint un peu quoi. D'accord, ok. Moi, j'ai pas roulé grand vite non plus. Non, non, c'est ça. O tostaat 'mañ ivez ar merc'hed. An hent de Sant-Koneri de 31 A. Digouezhet eo benn ar fin Klervi ha Dewi e Milin Kere e Pabu. Allez. Gourc'hemennoù deoc'h. Allez. Setu ar prouenn oc'h tremenet dre amañ. Pa welan vilin war ar stêr, me garfe bout ar miliner. Zo komzoù penaos barzhoneg Neveno emañ marteze? Kaset eo kuit Klervi ha Dewi gant perc'henn an dachenn kampiz o kichen, p'emañ bremañ an daou skipailh all tostik-tre deus ar c'hwec'had. Là on est où là? C'est Plouaret? Là c'est Plouaret, ouais. Bah, vous dites si vous trouvez une statue, hein. Ouais. Vous êtes sûr c'est vers l'église? Tiens, statuette, c'est ça? Nickel. Gourc'hemennoù paotred ar re gentañ oc'h. Pemp poent evidoc'h deus tu. E kemere start? Ah, mont a ra. Ret eo bet redek un tamm, mais mont a ra. Redet ho peus? Ya. Neuze kavet eo bet un dra bennak ar pezh a vanke deoc'h e Plounerin? Ya. Gwerchoz Angela Duval. Pa vez la Lili dour a lenn, me garfe bout un alar gwenn. Setu. Trugarez. Neuze eizh poent evitoc'h ha bremañ kalon vat deoc'h evit kavout ul lec'h kousket. Klasket vo. Ma marteze anavezomp unan bennak e Plouaret. Ah. Klasket. Ah. Ba mat-tre. Ya. Ha gourc'hemennoù, ur wech ouzhpenn. Kenavo! Merci Drastor. Gourc'hemennoù, merc'hed, erru oc'h da eil. Yeah. Gwelloc'h eget dec'h, memestra. Tri foent 'vidoc'h, mui un pevar poent. Fiskal. Mat eo, dija, war-lerc'h. Kavet ho peus ar pezh a vanke deoc'h? Pa deui en-dro nevez-nevez, me garfe bout ar Mene-Bre. Brav-tre. Neuze, gourc'hemennoù 'vit se. Kemer a rin an dra-se ganin. Ha bremañ ne vank nemet un dra. Ret eo deoc'h kavout ul lec'h evit warc'hoazh. Enfin, evit fenoz dija, da gousket. Hag evit loc'hañ fresk hag an startijenn warc'hoazh. Un auto a peus? Oui. Non. Non, peus ket? Ah non, non, maintenant que de... Non? Bon, ben tant pis. Ganen, gant ganen? Ya. Ah, me, ya, me n'aime ket e distu. Ah, bon, ben, tant pis. Super, on est parti, merci beaucoup. Goude bezañ poaniet un tamm mat c'hoazh e teu a-benn Klervi ha Dewi da guitaat Gwengamp. Allez, deus. Ha ret vo dezho galoupat c'hoazh ur pennad mat. Nim zo klask penaos ti-feurm Angela Duval ma traoñ an dour a oa anko pelec'h tre emañ an dra-se. E wered-mañ. E c'hwec'had n'un peseurt mod 'vez graet un tap war an tu dezho, ouais. Ha c'hoazh oa ket bet komprenet mat gante e oa an emgav kichen an delwenn. Kaset ac'hanomp betek, ba, betek traoñ an dour, tost traoñ an dour. Hag ar re oa ket ar re penaos an emgav. Mais bon, gentil eo bet, n'eus ket n'eus ac'hanomp betek ar bourk. Quoi. Tudoù, n'oc'h ket ar re gentañ hirio, met start eo bet memestra, da va soñj. Ya. Ya, ya, ya. Penaos ur poent evidoc'h hirio? Mi pemp, c'hwec'h. Neuze kavet eo bet ganeoc'h ar pezh a vanke deoc'h ar beure-mañ. Pa welan vaouez kenedus, me garche bout milizour, pa welan vilin war ar stêr, me garche bout ar miliner. Brav-tre. Trugarez. Setu, ha c'hwi bremañ e ti a ran deoc'h kalon vat evit kavout ul lec'h kousket evit fenoz, evit kaout startijenn, evit kregiñ 'barzh en-dro warc'hoazh beure. Allez. Trugarez. Kenavo, an noz vat deoc'h. Salut. Digouezhet eo Alan ha Kevin ar re gentañ gounit a ran hirio pemp poent. Valeria Nelly, digouezhet da eil, a resev tri foent evit an tennad-mañ. Klervi ha Dewi, digouezhet da ziwezhañ, a c'hone ur poent hepken. Tremen a ra ar baotred er plas kentañ dirak Klervi ha Dewi hag ar merc'hed da ziwezhañ. Ar merc'hed oa dirazomp hag aze just evit ar sprint final omp deuet a-benn da, da vezañ kentañ neuze. Just e-lec'h Er mare mat emaomp paset dirak. Koutañ an omp dec'h e vemp re zibihan hag a-bell ar re zibihan. Hiniv an eil plas mat. Ae, oa anket pet kilometr meump graet, met kalz memes tra. Hag bon, bah, vese-mañ kont, hein, fin un tamm chañs a zo ba c'hoari ivez. Fin. Bon, eus redet e oa ur mennozh mat peogwir aze ar merc'hed zo erruet 20 munutenn just goude-zomp, neuze marteze e fenn paset dirazomp. Skuizhus-tre, skuizhus. Blij ket din an heol. Neuze skuizh. N'eus ket evet c'hoazh aze krog a krog a ra da gaout an anaon. N'on ket bet met an met an ti-kigi evit kemer an tram. Hag ur pakad madigoù evit Met kaout mouniz, eo ret deomp prenañ madigoù. 15 euro hiniv. Ya. Ha dek dec'h. Anavezañ a reomp ur plac'h hag a zo vevañ e Plouared, neuze aze vo klasket pellgomz dezhi evit welet ma ma'z eo aze. Pe mod all vo klasket ul lec'h bennak da plantañ an deltenn 'barzh ur park pe, pe un doare all. Bon, kavet vo an diskoulm. Marse bremañ 'vez tu fat klask ul lec'h gedeur aveit en em volhein un tamm kar ne zo ni lous freskoc'h ar lec'h. Ya, met me zo skuizh tre, me soñj din e c'hallan kousk war an hent diouzhtu hep fiñval. Ha setu. Mignon a zo 'ba Treger, met kentoc'h deus tu an aod, en hanternoz, petamant c'hoazh en douaroù e kreiste. Amañ, kreiz, pa n'eus ket den ebet, na gwall a vo. Ipiezet louz. Ya. Sexy, ya. Ipiezet louz. Kenderc'hel a ra an avantur, ar sizhun a zeu e c'hadkavor ar foeterien evit an trede tennad al loc'h kuit eus ar Menebre, war roudoù un dudenn vrudet a rankin dijoloiñ. Tu veux fait dit kas ac'hanomp betek Plouarget Ah, chas a zo ouzhpenn-se. Tu gouleur biz just a vu an holl. Imbourd folle wenn mi dreist-holl. Prest de uschel de rachen dut. Ur spont. An dud a za da labourat. Tu zambriek ae spont. Les zo chouer a fatiget. Et là, on doit aller vers le port du Léguer.